an ábhar sin de seirbhísí pobl in Rockton a bhí méid léamh tuairisce an sin ag an deire seachtain ó méimhní thualáin ar an Childline tourisk.ie an tideal in Merlaháin a bhíon an seirbhís a deir Childline agus ire ar oibrií gan Gaeilge a labhairt. Agus tá sé seo do chreidte, tá sé deimhne ag Childline gur Merlaháin a chuirtar a chud seirbhísí ar fáil an éireann na nua de tourisk.ie fisrú dhéanamh le faoi cás ina dúró le hoibre Jónach gan labhairt le páistí an Gaeilge. Ban an cás sin le páiste bhí a bhuncainte Gaeilge le hoibre Jónach de chud Childline nuair a dúró leis an oibre a iompróú ar an bhéarla. No, tá sé sin do chreite, cé nach agrioch státe Childline agus tá an go déine siad sárábar aber fíorfir tábhaach. You know, sin an go bhfuil aspa tuiscint an seo ó agriochtaí. Go Gaeilge amháin a bhíonn ag a lán gasar ach go háirithe sa Gaeltacht. Tá aspa meas a léir do teanga a feicáil trastan na tíre agus ní hiicam céin fád. Just sin ábharháin ábhartábhaach nóair a bhí páiste óige gasar óige ag lorug takeíocht, ag lora ólas, ag lorug duine labhairt leis agus bhí sé labhairt an Gaeilge ach ní raibh Childline sásta leis agus mar dúirt mé tá sé tábhacht déine siad jab fíorfar tábhacht ach de ceart go bheidh seirbhísí ar fáil trí Gaeilge cé go raibh duine an léach go thógáil trí Gaeilge go bheidh siad an teanga úsáid. It's just rud amháin ach bhfuil tábhacht ag an